Kullanıcı arayüzü. Bu video, ekran üzerindeki temel operasyonları ve ventilasyonun başlamadan önceki işlemlerini açıklar. Şu an BioVent'in ana ekranını görüyorsunuz. BioVent kullanıcılara uygulaması ve öğrenmesi kolay bir arayüz sunar. Temelde 7 farklı bölümden oluşur. Bunları ventilasyon ayarları yapma sırasına göre anlatacağız. İlk olarak, ventilasyon ekranında gördüğünüz yeni hasta bilgileri bölümünden hastanın mevcut durumunu, çocuk, kadın, erkek, sonrasında ağırlığını ve boyunu gösterilen şekilde giriniz. Ardından hemen altında bulunan ventilasyon bilgileri bölümünden hasta için uygun görülen ventilasyon çeşidini seçebilirsiniz. BioVent, kullanıcılara bütün ventilasyon çeşitlerini sağlar. Bunlar non-invasif, invasif, NCPAP, HFO. Bu videoları invazif modunu kullanarak açıklayacağız. Ardından ventilasyon ayarlarına dön butonuna basarak ventilasyon ayarlarına dönebilirsiniz. Hortum ayarları sekmesine basarak hasta için kullandığınız hasta devresinin uzunluğunu ve kalınlığını girmelisiniz. Ayrıca nemlendirici, nebulizör, su tutucu ve bakteri filtrelerini bağlayacaksanız, buradan kullanıyor olduğunuza dair girişleri yapmalısınız. Ardından, ventilasyon ayarlarına dön sekmesine basarak, mod ayarlarına geçmeden önce mutlaka cihaz testlerine basıp, kalibrasyonların tamamlandığından emin olunuz. Hasta için uygun gördüğünüz modu, mod ayarlarına basarak açılan ekrandan seçebilirsiniz. BioVent temelde 3 çeşit modla çalışır. Bunlar, basınç kontrollü modlar, volüm kontrollü modlar, spontan modlardır. Video açıklamasında BioVent modların diğer cihazlardaki karşılaştırmalarını görebilirsiniz. Hasta için uygun modu seçtikten sonra ayarlamak istediğiniz parametre değerlerini buradan yapabilirsiniz. Her mod için geçerli olan parametreler, modu açtıktan sonra yuvarlaklar içinde görülecektir. Herhangi bir parametrenin üzerine bastığınız zaman, yanda açılan sütundan istediğiniz değeri girip onay tuşuna basmalısınız. İstediğiniz bütün değerleri girdikten sonra uygula tuşuna basınız. Mod ayarlarının altında bulunan detay modlar ve alarm limitleri ayarlarını yapınız. Bu özellikler diğer videolarda detaylıca anlatılacaktır. Spontan mod kullanıyorsanız mutlaka ventilasyonu başlatmadan önce apne destek ayarlarını da yapmalısınız. Bütün ayarları yaptığınızdan emin olduktan sonra ventilasyonu başlatmak için ventilasyonu başlat düğmesine basınız. Ventilasyon başlayınca ana ekranda alarm uyarılarını görebilirsiniz. Bunun yerine BioVent ilk 4 solukta adaptif kontrol sağlamaya çalışır. Bu uyarılar kırmızı renkle sembolize edilir. Uyarıların sebepleri, hastadan dönen değerlerin girdiğiniz alarm değerlerini aşmasından kaynaklanır. Alarm limitlerini ve uyarıları diğer videolarda detaylıca açıklayacağız. Eğer normal çalışıyor yazısını ve yeşil rengi görürseniz, bu BioVent'in uyarısız çalıştığını gösterir. Üst taraftaki siyah şerit, hasta için ölçülen verileri gösterir. BioVent, 30'dan fazla parametreyi eş zamanlı olarak gösterir. Bu ekranı genişletmek ya da eski haline getirmek için üst tarafa dokunmanız yeterli olacaktır. Hasta bilgilerini takip etmek için akciğer diyagramını da kullanabilirsiniz. Sol alttaki bölümlerden bu diyagramı açıp kapatabilirsiniz. Anlık olarak hasta datalarını veya grafiklerini incelemek için durdurma butonuna basmalısınız. Siz ekranı durdursanız bile ventilasyon devam edecektir.